kallað það því, Emil. Sæl. Það séð þú gott. Bara góð. Hérðu, það enda þú býta höfðu síðkjarni. Það enda ekki droslega vel, sko. Leðilt þegar það hætti í miðri keppni, sko. Það frekar leðilegt, bara þrjár brautir búnaðar og... Já. Það var loksins að vera eitthvað spennandi, sko. Já, þú slökkur tækið því virkjaviki og enda á Pepsi Max Dós. Það var hrikalegt, sko. Getur sagt okkur hvað kom fyrir þá? Herðu, við verðum sem sagt bara... Ég svona var ekki var, eldinn bara fyrir þeir stoppað mig uppi, sko. Já. Og hérna... Ykkur hluta vegna þá missum við þjöppu í honum í þessari braut. Já. Og hérna, sem verður til þess að hann gubbar eftir olíu. Og... Það er unni, olíum var beint af flækinnar og... Það kviknar í semst í bara, sko. Já. Og hérna... Það brennur svolítið hann í kringum hann. Þannig að bílstur á megin, sko. Já. Og við teljum okkur að vera, þú veist, laga það sem að brann. Og þá kom þetta í rauninni ljós að hann væri... Það væri lélegt jappa í honum. Já, já. Þannig að... Það ákveði bara... Slúta þessu. Að slúta þessu. Bara ekki að skemma eitthvað sem að... Þyrfti ekki að skemma, sko. Og fundið út hvað var að þetta? Já, já, við, hérna... Vélin var spænd alveg í teklur og... Hún var bara búin? Nei, nei, það var bara eitthvað smá... Já, hún var rifin í sundur. Já, já, hún var rifin í sundur, sko. Það verið í rúst bara. Nei, nei, það hérna... Það var bara að fundið hvað var að og það var lagað og... Er ekki skýring á eitthvað kom fyrir eða þetta bara eitthvað sem getur skert? Þetta er eitthvað sem getur gert, sko. Já, já. Engin, svo sem föst skýring fyrir því, sko. Nei, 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 þetta er bara race engine sem getur... Já, getur það er bara, bara gerist. Já. Er þetta eitthvað búin að skoða brautir? Nei. Þannig að þú... Sjáu eitthvað teikningar og svona. Þetta er til að snúa þér við og skoða þær og Ég sé bara fullt af stíkum. Það hérna... Nei, nei, ég nú bara fíblast í þér. Það hérna, þetta lítur nú út til að vera svolítið krefjandi í dag, held ég. En það sé eftir gefnir inn og... Það er þetta síðan með. Já. Það þið ekki óttast það. Nei. Herðu, ég glemi alltaf hérna en það er flútsögum á Íslandi. Já. Við þetta endilega fá þau til að smyrja aðeins. Smyrja aðeins síðan. Já. Við gerum það. Takk fyrir spjallið. Takk fyrir. Sæll á því. Sæli. Þetta þróaðist alveg ótrúlega vel. Já. Byrjaði hann að leiðilega og með áframhjöldu með eldinn, sko. Já. En... Hvað funduð þið út í því, eða? Við breyttum önduninni á vélinni, þannig að það var bara eins og að þið minnka þrýstinginni eða eitthvað. Já. Og hættan að skjóka undan vellar á spæningu. Já, já, já. Þegar það skýtur henni þá legur olía beint mér á flækina og... Já. Og kemur alltaf bara eldurinn, sko. Það var bara barbecue. Það var bara barbecue, sko. En svo lagaðist það nú hjá þér, eftir þetta. Já, já. Þú varst ekki, sko. Ekki vandra með nýtur eins og þú komið fyrir í hafsinn. Nei, hann svaraði öllu bara mjög vel og gerði það sem hann átti að gera, sko. Þú endaðir í fyrsta þekki? Jó. Bara við til hamingju? Takk fyrir það. Og það þýtti að talaði framhaldið eða það? Þú veist ekki hvað það er? Nei, nei, það var allt bara eftir að koma í ljós, sko. Já. Takk hérna fyrir. Takk fyrir.